estoy? ¿Qué ha pasado? Me encuentro en medio de la naturaleza. No sé qué estoy haciendo aquí ni cómo llegué aquí. Lo único que dice mi instinto es sobrevivir. Y esto es cómo sobrevivir a... un secuestro. Muy bien. Lo primero que voy a hacer es necesitar mis manos. Por suerte tengo una navaja en el bolsillo. Una navaja con la cual podré levantar las manos de la soga que me está agarrando. Listo. Y ahora tengo que escapar. Sígueme. Hay que tener mucho cuidado por donde pisa. Aquí puede haber variedad de animales. Se puede escuchar la naturaleza, ¿no, Bear? Se puede escuchar la naturaleza. Escúchenla. Eso es malo. Va a venir un oso. Aquí hay osos. Se nota porque... Acércate. Se nota que aquí hay osos por sus pisadas. No dejan huella. Ok. Entonces hay que ser precavidos, ¿no? Hay que saber dónde pisamos. Podemos también llamar a una anaconda. ¿Qué es eso? Grábalo. ¿Lo vieron? Fue un chogüí. Estaba comiendo un tigre. Sí, hay que subir por este árbol y ver dónde estamos. Orientarnos y saber a dónde ir. Pero el camarógrafo nunca sube. Yo subiré en Mother Pocket. El camino es para allá. El camino es para allá. Ahora hay que bajar con mucho cuidado porque hay muchas trampas. Aquí había tribus urbanas como los mayas y los totonacas. Entonces hay que tener mucho cuidado con esto. ¿Por qué se les llama totonacas? ¿Porque son muy nacos? Entonces, sígueme. Bueno. Me encuentro en medio del bosque. No sé cuál bosque sea. Pero Es el bosque de Chapultepec. el punto es que debo de sobrevivir. He estado muy precavido y... Cuidado, Bear, se puede ver mucha. Wow, graba eso. Vi esto. Una pequeña hormiga. Grábalo. Eso es muy peligroso. Es muy peligroso. Nunca deben de tocar una como lo acabo de hacer. ¿Por qué no te la comes? ¡Aquí, auxilio! ¡Auxilio! ¡Hijo de puta! Vamos. Cancela ese helicóptero. ¿Lo esquivaste? Sí. ¿Esquivaste? Oh, oye, ¿puedes ver eso? Creo que es civilización. Civilización de lo lejos. Tenemos que ir para allá. Vamos, pequeño. Aquí hay que tener mucho silencio. ¡Hay alguien ahí! Con cuidado. Creo que estamos en una zona montañosa. Muy bien, hay que escalar ahora. Escalar esto. Ver, ¿no te vas a fumar esa cajetilla de cigarros que abandonaron? No, hay que escalar esto para sobrevivir. Ok, yo te espero en la cima, Bear. Casos muy extremos. Hay que recurrir a las varitas de palo que pueden ayudar. Shit.
Graba esto, graba esto. Oh, ya viste, hay dos Willys apareándose. Sí, graba esto. Esta es la época donde los Willys se aparean. Creo que no se ven madres. Los Willys tienen muchas vitaminas. Tal vez con uno de estos te puede ayudar a tener fuerzas. Mierda, no quiere ser comido. Vámonos, no quiere ser comido. Hay que interrumpir con la naturaleza. Sí, tenemos que llegar a la civilización. Eso es una trampa de las trubas de las que nos hablabas, ¿no? Sí, vean esto. Miren eso de allá. Ahí enterraron algo. Creo que es el chupacabras. En estas zonas abunda mucho lo que son los chupacabrinis. Una especie muy rara que solo existe en este bosque. Mira que no se ve. Por eso existe en este bosque. No te dije que estás en Chapultepec. Sígueme. Mira, mira esto. Estas rocas en forma de popó nos indican a dónde ir. Grábalas. Hay que ir para allá. Miren, nos indican que hay que ir hacia el norte. El hemisferio norte siempre va a tener la respuesta a todo. Por ejemplo, si llegas al polo norte, te chingaste. ¿Listo? Ajá. ¿Ya? Bueno, ya estamos en la dirección que tomamos. ¿Sí? Hay que tener mucho cuidado con este tipo de plantas. Tenemos que ser muy rápidos, ¿listo? Sí, por supuesto, a ver. Como podemos ver, ahí arriba te dije que es una zona segura, libre del tóxico que nos está dañando en nuestro cuerpo. Sí. Pero no. Sí. Estamos ya a punto de subir. Ya. Y se supone que por lo que nos dijo la placa de allá arriba se ve la colina de civilización. Pero eran rocas, ¿no? Eran rocas en forma de popó. Entonces hay que subir. Y pues, ver que hay civilización. Sí. Está muy empinado. Demasiado. Esa es la guarida de un hipopócata. Se puede ver porque aquí hay rocas. Las hipopócatas confunden a sus hijos con rocas. Sígueme. Mira, aquí están las papas. Significa que aquí hay papas. Donde hay papas, hay tierra. Ver, ya llegamos a la cima. Pero no puede ser. No puede ser. No sé si solo. Me siento mal en mí mismo. No podemos sobrevivir. Me voy a mi casa.